Mariusz Szwonder. Plama. Pewna plama miała plany. Chciała cały świat poplamić. Skąd się tutaj wzięła plama? Zawołała nagle mama. Jest na klapkach, na plakacie, na palnikach i na palcie, plama nawet na pluszakach. Nie plam, plamo, nie bądź taka. Mama plamę pilnie prosi. Ale plama ma ją w nosie. Dalej idzie plamić wszystko. Poplamiła palmę niską, poplamiła też z polotem palmy średnie i wysokie oraz plomby, z pola plony, także lampy i lampiony, sople, krople, pelerynę, plansze, plankton, plastelinę, palce, place i palety, plus paliwo do rakiety. To nie plotka, to jest dramat. Z plamą Lampart, z plamą lama. Poplamionej lamy lament już usłyszał i parlament, i cierpliwi dyplomaci, plantatorzy, policjanci, zapaleni alpiniści, polarnicy, poloniści, kumple Lolka oraz Polci, skrupulatni poligloci, opaleni plażowicze, wodzów, plemion nie policzę. Plamie nadal było mało. Wciąż plamiła, co się dało. Po plecaku pelikanie, poplamiła też plebanie. Pewną panią w papilotach, psa pupila i pilota, dwa kolarskie peletony, muchę, plujkę, kosz pleciony, potem w sklepie na zapleczu, plama wzięła się za leczo i za polędwice w plastrach. Ser pleśniowy, pulchne ciasta, za polewę i pulpety, poplamiła pół planety. Lecz gdy placki plamić chciała, plama plany poplątała. Leży plackiem na polanie. I to tyle o tej plamie. Czytał Kot w butach.